كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, ваъза ердашларым, бугюн Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 928-нчи гьадис. Бу гьадис аявлуларындан айрылмакъ. Бу айрылгъан заманда гёзьяш акъмакъ, юрек пашман болмакъ. Айрылгъангъа пашман болмакъ нечик бизин бийибиз Пайхаммарыбыздан саллаллагьу алайгьи васалламдан гелген. Къыйналмакъ да, пашман болмакъ да, йыламакъ да. Тек йылама ярамайгъан къайдаларын алда эсгердик. Асси сёзлер булан: «Сен бизин аркъа таявубуз эдинг. Гьали энни бизге ким къарар?» Яда буса бетлерин тююп, посудаланы сындырып, эшиклени уруп, муна шо Пайхаммарыбыз алайгьиссалам Аллагьдан гелген затгъа рази болмай, асси болмакъ, шо гьарамдыр ва шогъар уллу гюнагь да бардыр. Тавба этмесе, нечик де оьзюнден ихтиярсыз болуп къалса. Эшитесен, бир-бир адамлар оьлген заманда: «Аллагьым, болмадынг кёмек этип». Аллагь кёмек этип болмайгъан затмы? Аллагьу Тааланы гючю, къудраты булан тюгюлмю сен гёз юмуп, гёз ачагъанынг? Юрегинг гьар секундда Аллагьдан изну алмай туруп, юрек де ишлемей бир керен де. Бир тынув да алмайсан Аллагьдан изнусуз. Аллагь изну бермек булан, Аллагьдан изну булан бары да санларынг да, бувунларынг да, эшитегени де, гёрегени де Аллагьны гючю булан. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على ابنه إبراهيم رضي الله عنه. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам оьзюню уланы Ибрагьим авругъан заманда, وهو يجود بنفسه дей. Йыл 6 ай болагъан уланы авруп, шу жан базар, шу ювукъ болуп турагъан заманы гетмеге дюньядан, уьстюне гирип Пайхаммар алайгьиссалам, فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. Пайхаммар алайгьиссаламны гёзьяшлары агъып башлады дей. Гёзьяшы чыкъды деп айтмай, гёзьяшы яхшы кюйде агъып башлады. فقال له عبد الرحمن بن عوف, асгьаба айтды бир, Абдурагьман деген, رضي الله عنه: وأنت يا رسول الله, сен де Аллагьны элчиси, энни чыдамлыгъынг ёкъму, сабурлугъунг ёкъму деп нечик тюрлю англай адам йылагъан заманда. Сен де, ай, сен де, я Расулаллагь, деп айтды. Чыдамлыгъынг ёкъму деп айтмай, эдеп этип. Я сен де, я Расулаллагь, ай, шулай гёзьяш тёгемисен деп айтма сюе. فقال يا ابن عوف, эй Авфну уланы деген, إنها رحمة, мени гёзьяшым акъмакълыкъ, о языкъсынмакъ деген. Рагьмулукъ юрекде оьзю сюегенлеге. ثم أتبعها بأخرى. Сонг арты булан дагъы да айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: إن العين تدمع. Гёзьяшыбыз бизин, гёзьяш агъа гёзден. والقلب يحزن, юрек пашман бола, къыйнала. ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. Тек биз айтмайбыз Аллагьу Таала рази болагъан сёз тюгюл эсек, авзубуздан чыкъмай деп айтды дей. Мундан тилден геле балагь да, тилден геле зувап да. Яхшы зат булан сёйлесенг, Аллагьу Таала жаза берир, арты булан яхшылыкълар берир. Амма гьалак болуп аз сёйлесенг, Аллагьу Тааланы ачувун аласан. Сонг Пайхаммар айтма да айтды арты булан: وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. Гёресен, яш буса да, яшгъа хитап этип айта: «Гьей Ибрагьим, сенден айрылагъангъа чы биз пашманбыз», — деп айтды. Гёресен, бугюн дюнья, тангала ахырат деп барыбыз да билебиз, ахыратда ёлугъагъаныбызны. Болса да сюеген адамынг сени янынгдан тайса, шо аз заман буса да узакъ бола. Барыбызны да жыяжакъ къабур. Барыбызны да жыяжакъ ахырат. Аллагьу Таала бизин барзахда ва ахыратда айырмасын, я Аллагь, сюегенлерибиз булан. Бугюн мунда бизин чархларыбыз, оьзюбюз сюеген адамлар булан айрылгъан булан, бизин равгьаниятларыбыз айрылмай. Бизин жаныбыз айрылмай, бизин дуаларыбыздан айрылмай олар. Аллагьу Таала гёрюп турасыз, биревлеге тюшюмде гелип гёрюне. Биревлени бир де юрегинден таймайсан дей. А биревлер къырыйында турса да, бир де юрегине гирмей адамны. Аллагьу Таала, гёресен, чархлары бир болса да, юреклени айырып бола. Ата-бала буса да, къардаш-къызардаш буса да, нечакъы арекде буса да, ювукъ этип бола, эгер юреклерде сююв болса, гьатта къабурда буса да. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин юреклерибизни де, равгьаниятларыбызны да бирев-биревден айырмасын, я Аллагь, сюегенлерибизден. Гёзьяш, къыйналып агъагъан гёзьяш, о исси бола деп айта бир наука, илму якъда. Амма шат болуп агъагъан гёзьяш, о бираз салкъын бола дей. Гёресен, гёзьяш теренден чыгъа, къыйналып чыгъагъан заманда. О гёзьяш адамдан сорап чыгъагъан зат тюгюл. О саялы адамдан сорамагъан кюйде чыгъагъан затгъа оьзюнден ихтиярсыз Аллагьу Таала азап бермей. Юрек сагъа сорап пашман болмай. Бир затны эшитсенг, юрегинг момент пашман бола. Сагъа сорадымы, пашман болайым, болмайым деп? О Аллагьу Таала юреклерине кимни рагьму салгъан буса, рагьмулукъ бола. Бирдагъы керен Пайхаммар алайгьиссалам гёзьяш тёгюп йылагъан заманда: «Сен де йылаймысан, я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси?» — дегенде: «Мен не этейим, Аллагьу Таала биревлени юреклерин ташдан да къатты этген буса», — деген. Аллагьу Таала рагьму эте оьзлер де шулай языкъсынып, къыйналып, рагьму этегенлеге деген. Аллагьу Таала шо тайпадан болма бизге насип этсин, я Аллагь.